Sigdrífa með álfamenni sitt, verndargripin sinn. Gjöf frá hlín, ömmunnar. Álfarnir bregðast aldrei. Álfarnir svara og Sigdrífa veit að þeir gefa henni stuðning frá náttúrunni. Álfarnir hafa alltaf verið hér. Þeir eru ósýnilega rásir, svo róta. Sjá einnig Alfeios Potamus. Húmóður dái tí, hið bjarta staðfasta guð réttlætis. Tjitt, himingoð og skilningur manns hugans. Edda smá segir honum að týr samsvari amygdala í heilanum og hann þurfi alltaf að vera í jafnvægi. Guðin, vikudagarnir, reikistjörnunar, mannsheilin. Sjáið hvernig allt samsvarar. Týr eins konar nyaaya, ljósið til að sjá hið innra og hið ytra og finna út að það eitt, eitt og þið sama, ekki neitt tvennt. Mamma sagði mér þetta, svo ég gætti þess að glata aldrei mannlegum eiginlegum mannsheilans okkar. Amygdala ætti alltaf að vera í jafnvægi. Það má aldrei riðilast, því þá tekur dýrseðlið í heilanum völdin og stjórnar ákvörðunum okkar. Hreysti ekki valið að flýja af hólmið að berjast, sem dýrseðlið, segir mamma. Heldur meðvituð skilgreining á rétt og röngu, það það sem týr stendur fyrir. Yfirveguð ákvörðun tekin í ró, sem hin eina rétta og framkvæmd með jafnaðargeði og virðuleika. Höfum ætíð amygdala í heilanum í fullkomnu jafnvægi hugmóður. Þá munum við aldrei missa stjórn á skap okkar, né heldur taka rangar ákvarðanir í flýti vegna þess að skilning og skilgreining og vantar. Þau koma að bæ á Vesturlandi, Eiríksstöðum, bæ Eiríks rauða og Þjóðhildar konu hans. Foreldra Leifs heppna sem sigldi til Ameríku. Hér njóta börnin gestrisni mikillar og gista hjá Þjóðhildi, Eiríki og Leifi litla.